Mejuah-juah man banta kerina, teman-teman Mamre, i ja pe kita ringan, berikut si benaken ka sermon PA Mamre te minggu enda. Man bandu teman-teman Mamre, i ja pe kam ringan, si enda denga muat bagin i bas channel enda, ula lupa subscribe ndu gelah berkembang channel enda janah bagiken man teman-temanta Mamre si deban. Aku Pendeta Sinar Ganta Baru sebagai penora. Aku Pendeta Novi Kapinem. Nemani kam lako nikapken catatan-catatan guna persiapen PA Mamre ta minggu enda. Dage mari kekelengen Tuhan si benaken alu ngoge Kata Dibata. Oke, bahanta guna tanggal 3 seh 9 Agustus, ibuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 18, enda agak gedang sitik. Bahanta kuogeken jenda nari. Judulna Elia iangkat ku surga. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku surga i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa. Jenari isungkuni nabi-nabi e ia nina, "Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuandu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, tapi la padah sicakapken kerna si e. Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh njumpai Elisa, jenari isungkunna ia nina, "Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, tapi la padah sicakapken kerna si e. Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu ope aku iangkat i bas kam nari?" "Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehkenca pemindondu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janah erdalan. Rempet reh sada gereta perang ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api. Mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena icengken Elisa bajuna. Kenca bage ibuatna jubah Elia si naktak ndai i bas ia nari, mulih ia, jenari tedis ia i tepi Lau Jordan. Ipekpek Elisa lau e alu jubah Elia ndai janah nina, "I ja kin Tuhan Dibata Elia?" Kenca bage ipekpekna ka, e maka erbelah lau e, jenari erdalan ia ngepar. Nabi-nabi si 50 kalak si reh i Jeriho nari ngidah ia, e maka nina, "Kuasa Elia genduari lit i bas Elisa." E maka ijumpai nabi-nabi e ia, erjimpuh ia kerina i lebe-lebe Elisa. Nina, "Lit kami 50 kalak i jenda. Kerina kalak si megegeh, berelah kami lawes ndarami tuanndu. Banci jadi enggo ibabaken Kesah Tuhan, jenari itadingkenna i babo deleng-deleng tah pe berneh." "Labo padah," nina Elisa njabapsa. Tapi erkiteken lalap iseksekina, dungna ibere kalak ndai lawes. Dungna iberena kalak ndai lawes. Lawes me si 50 kalak e. Telu wari dekahna serser idarami Elia i japa pe, tapi la ia jumpa. Kenca bage mulihken ia ndahi Elisa, si sangana tima-tima i Jeriho. E maka nina man kalak e, "Ma enggo kukataken man bandu, la padah lawes?" Seh jenda kata Dibata nih. Ya, gedang ya. Gedang. Janah ula lupa kita maka enda sengaja iban Mamre Pusat sebagai bahanta. Erkiteken bulan 8 enda mupel Mamre pusat. Jadi pemilihan pengurus Mamre si mbaru. Maka iangkat me enda nats 2 Raja-Raja 2 enda, enda kam peralihan pelayanan arah Elia ku Elisa. Janah memang dramatis igambarken ari. Kita pe kuakap merat nge bagenda situhuna. Nggeluh denga enggo iangkat alu kereta api, kuda, kabang ku surga me bage. Tapi Elia ka ngenca ndatken kesempaten si bagenda i bas pustaka siidah. Ras memang enda peralihan si luar biasa lah adi siidah. Memang da kam Elia enggo mangkatna Elisa enda sebagai anakna secara rohani mungkin. Artina Elia enda enggo jadi mentor man Elisa. Iya. Artina Elisa la rempet-rempet iangkat, tapi ia enggo ipersiapken. Jadi enda kuakap sada pesan si perlu kang iangkat i bas level Mamre, i level si apai pe, pusat, klasis, ntah runggun, kaderisasi perlu. Ya, kaderisasi ya. Maka ise pe kita si jadi pengurus harus sipersiapken penggantinta. Bage. Artina si sevisi ras kita si banci nerusken kai si enggo sibenaken. Ras enda igambarken alu jubah, bage. Jadi sope Elia nangkih ku surga, itadingkenna jubahna jadi simbol pengendesen dahin man Elisa. Iya. Maka kepeken gereja enda pe bage kuakap. Setiap masa ada orangnya, nina ndai bikin. Setiap orang ada masanya, bage. Jadi, i bas masanta sikap siban. Tapi bertanggung jawab kita guna kelanjutan kai si enggo benaken kita. Gelah ula kita bagi mbangun istana pasir. Enggo melala kalak bagi mbangun istana pasir mungkin enggo mejile banna. Tapi atena min si nggantiken ia ula bagi ia jilena. Gelah teridah maka ia tetap mejile, bage. Sontar-sontar, pokokna bas masangku mejile, bage. Adi bas masandu la bandu mejile, je maka idah jilena aku asa kam, bage. Malah boka pas, bage. Artina me lit nge semacam tanggung jawabta, gelah si nerusken kita banci ka seri ras kita jilena. E maka sidah Elia persiapkenna Elisa enda. Gelah visi ras misi pe enggo seh ku tujun nari. Oh, soalna kam kari sidah kenca dung kari bage kari berkat si Elia, da kam uga pola pelayanan Elia bage man Elisa. Ikut-ikutna nge, kai si bahanna. Si menjile bage, deba kita da kam. Kai merenda si bahan si arah lebe? Si gantiken kita, si tukar kerina. Bage, sada pe lanai si pake. Itukar si mbaru kerina. Si mbaru, tukarna gelah ngataken sama ka ia la nggit ngikut-ngikut si enggo Iya, iya. ban si dekah. Aku pe jago kang kuban ka. Bage. Jilin ka kuban e pe. Jilin ka kuban. Labuh saja bas gereja de kok bas negara enda pe melalang pindah bage bas. Kementerian-kementerian, balah bagi pendidikan lah misalnya siban bage kin. Lain menterina, lain kena peraturan, anak-anak enggo bingung kerina. Jadi si gelgel banci nilai-nilai bas kelas mempengaruhi ia ku muat kampus umpamana. Si kudarna ndai ka. Marenda 6 hari belajar, enda lima ka. Nah, diganti ka menterina ulihi ka enam. Bage. Ganti ka bage menterina tah dua kali nari cokok sekolah pe kuakap. Bage, sisana kiam-kiam saja. Enda kam erbahanca la lit kesinambungan. La lit kesinambungan pelayanan. Tapi sidah pertukaran antara Elia ku Elisa mulus. Pertukaranna mulus. E min jadi perayakenta i bas kerina organisasi. Ula min setiap peralihan terjadi je konflik. Si gelgel enggo rempet jadi apa kerina, enggo rempet jadi oposisi. Apai sila si enggo mehuli bahan si dekah, i apa kerina, itukari. Ue, memang melala kak bage. Dungna si ndekah enda pe lana ia atena ndarami, lana ia erban kaderisasi, sebab ban pe kari kaderisasi, e ka e manusia enda la terteki, si enggo mejile bahanna enda kari lanjutken nak nina. Oke, nina. Ue, kenca enggo ia je nggantikenca, la banna siah ndai. Je pemejin-mejinna ka kari si enggo ndekah e. Ue, ue. Ence, Dungna lanai iban kaderisasi, sekalak-sekalak bagelah mekin. Lanai tentu kerna ise penggantina. Dungna enggo pilih kari si mbaru, tuhu-tuhu ka bertentangan, enggo berganti kerina. Iya. Berbeda ras bagi si ikataken Elisa. "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari," nina Elia. Jadi, Elia enda pe enggo kin bagi si ikataken i bas 1 Raja-Raja 19 ayat 16 e kin, maka situhuna enggo me ikataken Tuhan. "Tangkuhken ia pagi," nina, "ia jadi gantindu," nina Dibata. E pe, "Oke," nina, la ia nggit apa, si jawapen ras Tuhan Elia enda. E maka sungkunna, "Kai atendu kubahan man bandu?" "Bereken bangku sada bagin kuasandu. La banci aku nggantiken kam," nina. Iya, jadi enggo ena lit beda terjemahan sitik bahasa Indonesia. Adi ena kam nina bereken bangku sada bagin mo ke? Ue. Adi bahasa Indonesia bagenda nina, Elia berkata kepada Elisa, "Mintalah, apa yang dapat kulakukan bagimu sebelum aku terangkat darimu?" Jawab Elisa, "Biarlah kiranya dua bagian dari rohmu menyertaiku." Iya. Bahasa Karo uga bana? Bahasa Karo bage nina, "Bereken bangku sada bagin kuasandu. Gelah banci aku nggantiken kam." Gua maka lit perbedaan jenda ri. Adina bas bahasa Indonesia, "Biarlah kiranya dua bagian dari rohmu menyertaiku." Adi bas bahasa Inggris pe sidah ayat 8 seh 10 enda, bana judulna Elisa meminta porsi ganda. Iya, enda kuoge ka deh. "Let a double portion of your spirit be upon me," nina. Iya. Jadi, adi la sieteh uga maka enggo bas bahasa Karo enggo sada nca banna, sada bagin, tapi bas tafsiren dua bagin. Iya, dua bagin. Menarik enda, soalna bas bahasa aslina pe dua bagin. "Berelah bangku dua bagin." Bahasa Inggris ndai two portion, nina, dua bagin. Artina Elisa mindo, adi banci min kari, kubahan sikapen asa si banndu. Em artina me. Artina dua kali lipat asa si banndu e rencanaku kuban. Bage kin min semestina setiap pengganti. Ya. Jadi pengganti berusaha ia double kena asa si igantikenna. Singkulit. Artina adi ibarat naik tangga ndai, grafikna naik terus. Asal pengurus si dekah enggo seh jenda. Pengurus si mbaru sura-surana terganjangen ka. Ula min pengurus si dekah enggo mejile, gelah enggo duduk saja, si nggantiken ce, nungkik ia, terjun bebas, lanai bagi si ndai pe. Ya, tentu me la ka mehuli bage pergantian. Bagi katandu ndai lah, istana pasir. Oh. Pokokna la teta ia, pokokna ganti, ganti. Ganti. Ni, si penting ganti. Sontarken kerina. Istana pasir, sontarken kerina. Mulai ka dari nol. Ndigan seh ku puncak ari. Ndigan kita erganjangna. Ada kan bage si, bagi negaranta niku dage bage. Kerina kebijakan si dekah, ganti kerina. Ganti kerina. Sambari kerina. Erbahanca kita jalan di tempat dekahen. Oh. Bali kita enda bagi nina penafsir bagi erdalan i treadmill nina. Erdalan nge tempa, tapi situhuna la bergerak. Kiam nge tempa re. Kiam, panasen kang. Ue. Enggo kesah ate pe sada-sada naring, tapi la kita ku ja pe, la kita ku ja pe. Maka enda jadi perenungen man kerina Mamre, i bas milih pengurus Mamre si mbaru, pilihlah si banci melipat gandaken si enggo mejile. Ula si pilih si erbahanca si mejile ndai pe lanai lit asa i pe. Turun. Ya, maka enda sidah i bas pertoton si Elisa enda, bere bangku dua bagin. Bage. Artina aku ersura-sura, nggit aku nggantiken kam, ersura-sura aku kudabelken kari asa si enggo dat pencapaianndu. Iya. Bage kira-kira me luar biasa nge bage sura-sura pengganti. Jadi kuakap enda pe penekanan kang enda man teman-temanta si nonton channelta enda, gelah ula lupa ayat 9 enda, siogeken ka kari bahasa Indonesiana. Bahasa Karona bereken bangku sada bagin. Jadi kuakap enda gelah ingetna ka ngogeken ayat 9 enda i bas bahasa Indonesia. Biarlah kiranya aku mendapat dua bagian dari Dua bagian. Jadi, Kerina pengganti ersura-sura melipatgandaken si igantikenna. Em kira-kira pesanna. Jenari adi sioge ayat 11 seh 13 enda enggo turikenna kuga Elia dungna nangkih ku surga. Mungkin nangkih ia ku surga. Idah jenda nterkuh Elisa. Jadi Elisa enda, "Bapangku," nina mungkin, "Bapangku, bapangku." Ia nterkuh ia i bas kelawesen Elia. Jadi, enda lit ngatakenca lit hubungen si luar biasa dekat antara si igantiken ras si nggantiken. Lit hubungen si dekat. Iya. So, sedekah enda kin pe si igantiken e, e me Elia menempatkan dirina sebagai mentor. Si nggantiken ia menempatkan dirina sebagai anak. Lit melala gundari sidah, justru antara si dekah ras atena si nggantiken rubat. Rubat ia. Maka labo banci lit komunikasi si menjile. Padahal la mungkin si mbaru memimpin tanpa komunikasi ras si dekah. Mustina me la bage. Jadi, si Elisa tuhu-tuhu nggejapken maka kelawesen Elia bagi kelawesen bapana jine. Em kedekatenna. Adina antara si dekah ras si mbaru, si ersura-sura nggantiken, la lit komunikasi si menjile, la mungkin terjadi kesinambungan. Aku jarang denga kang kuidah bagi negaranta enda presiden si mbaru, dahina denga lalap presiden si dekah sebelumna. Banna denga lalap komunikasi. Enda kam hal si menjile kai. Si dekah enda biasana melang. Nindu perdeteken min, Soekarno igantiken Soeharto, rubat. Rubat. Soeharto igantiken Habibie, la siangkan. Makana Gus Dur terpilih, bage kin. Gus Dur ras Megawati la meriah. Megawati terpilih, Megawati ras SBY la meriah. SBY terpilih, SBY ras Jokowi la ka meriah. Enda denga ngenca meriah, Prabowo ras Jokowi. Adi nandai nari labo meriah, la lit kesinambungan. Pasti semangat nagari e, mejile pe si man si dekah taku-tukari, lalu kare gelah ula teridah jagauna. Ncereh pe si ndekah, la inget ngajari. La inget ngajari, la dahina pelang. Upacara negara pe lo ia reh. Enda pemuji-mujina sia, sia pemuji. Iya. Jadi dengan kita enda bagi treadmill deh, kita lalap e. Ewe. Kiam je tempa, panasen je tempa, ngos-ngosen. Kuja pe lang. Oke, kuja pe lang. La bergerak. Bas gereja pe ula min bage. Ula min terjadi antara ketua dekah ras ketua si mbaru la erkuan. Antara moderamen si dekah ras si mbaru la meriah. La pas. Bage runggun si dekah ras si mbaru la secakapen. Si mestina me, isampati si dekah kang si mbaru gelah proses transisi e mulus ya. Jile ya. Kai marenda si enggo ban si dekah sikap, tawarkenna man si mbaru e terusken. Labo perlu kita enda ngidah, oh, ini kan program si anu, enda me si enda berpencetusna, labo perlu. Si penting ma menjile we. Jadi si ndekah pe labo tual erkiteken isungkuni si mbaru. Ula merasa jago kami kan, jumawa ni. Oh, si mbaru pe ula ka tual sakar kita kini enggo terpilih. Oh, la kirana isi PC, dia mereka melala kakak bage si mbaru e. Bage denga nge terpilih, lenga lantik pe, lenga serah terima pe, enggo erban bage. La hargaina si dekah pe. Yo, serah terima pe lenga ri, enggo ia kakapna je. Uwe, ia kakapna je. Padahal ia butuh nge masukan-masukan bas si sedekah enda memimpin. Bukan pengalaman-pengalaman si enggo kalak bas. Enggo tehna kai man hadapen, enggo tehna kai persoalen. Adina menjile komunikasina, sanga si enggo bandu ngadapisa, Bang. Oh, bagenda, bagenda. Oh, iya, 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 iya. Adi enggo kabar e bandu. Oke, oh, iya, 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 iya. Si menarikna enda bagi si Elisa enda ndai. Erkiteken enggo ras ia lalap. Enggo kin ia mentorna me kin. Dungna enggo metehna kerina proses. Oh, iya, iya. Labo protes, lalap me kin. Enggo metehna. Marenda bage ka enda. Maka enda sange keputusenna enda erkiteken marenda ka bagenda. Oke. Enda lang si sedekah enda la ikut ia ku japa pe. Ence bengket ia ku bas. Ih, Maka bage keputusen, keputusen kai lah bage, bage ka enda lang. Enggo mendekah ia ras. Ence si menarikna, Elisa aminna gia enggo metehna ia si bakal nggantiken, mesungkuni kalak ndai. La kin tehndu kari, bapandu kari iangkat nina. Kuteh, e gia la pada cakapken nina. Labo ia merudu kal. Labo, ndiganlah ia lawes pe. Ndigan aku je kundul nina lang. Oh, enggo teridah ukurna. Oh, ayat 12. Kogeken kai, asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia. "O bapangku, bapangku," bage katakenndu ndai, pengawal Israel si mbisa. Jenari lanai enggo idahna Elia, erkiteken ceda atena, icengken Elisa bajuna. Enggo aturna me, "Yes," nina enda lang. Icengkenna bajuna. Ena bas tafsiren penting. Erkiteken kalak Jahudi lit cara, dua cara banna nuduhken kecedan atena. Sada cengkenna bajuna. Si peduaken tambakenna taneh ku, abu taneh ku takalna. Takalna. Enda ngatakenca maka Elisa labo bersyukur i bas lawesna Elia. Labo ia tarik napas enggo aku gundari jenda. Akhirnya ya Tuhan, aku erban gundari jenda. Anak ndai lanai je lang. Tapi ceda atena. Memang ia jadi pengganti, tapi labo sepenuhna atena malem. Erkiteken enggo kin bapana akapna si sedekah enda erdahin e. Makana cigatkenna, bage, ngatakenca bahwa enggo pe aku gundari jenda erban, tapi ceda kal nge ateku bas kelawesenndu. Bage pe penting kang. Maka tetap pindona ka, uisna ndai ka me kin jubahna ndai. Kenca enggo datna jubahna, e me jadi dandalna. Terus ilakokenna kai si ilakoken Elia. Jadi seterusna sidah me kin, adi Elia ndai igulungna jubahna pekpekkenna erkuasa, enca enggo tadingkenna jubahna ndai, icikep Elisa, ibanna ka bagi si bahan Elia, erkuasa ka. Ya kan, ipekpekkenna ka nge jubah ndai ras erkuasa ka. Nge ngatakenca maka nggo tuhu-tuhu berpindah roh ntah pe kuasa si Elia ku Elisa. Gundari hubungenna tentu ku mupel Mamrenta bulan Agustus. Ya, ertoto kita gelah bicara lit peralihen, lang, banci kang kari pengurus si dekah pe terpilih kembali, mungkin-mungkin saja. Iya. Bicara lit peralihen si totoken gelah peralihen e mulus. Artina peralihen dalam damai. Ula min peralihen dalam konflik. Oke, janah si mehulina pengurus si mbaru ras si dekah tetap bekerja sama. Sabna guapa pe harus nge siakui si sangana menjabat mbue nge si enggo lakokenna. Emang si mbaru harus mbue ka ngerlajar. Oke, so kita mun monda kam adi darat nari kita natap enteng nge kerina di darat nari. Oke, bali bagi Moderamen enda lah umpamana, dah kan melalang kalak protes karena dahin-dahinna iakap kurang cepat lah ini itu. Dah kan lit tertulis bas si Dabung Jaya ndai. Ada orang yang selalu protes tanpa memahami bagaimana proses. Ini dah lah ngasih tahu gua bas. Adi kita darat nari kan, gua bakal bage. Gua bakal bage ini, telah kita kuas. Langu kita kira bas bagi si bas, si bas kalau kita bas kang letang asup. Jadi, mesti nge kita si mbaru ngeteh maka si dekah enggo melala tehna, enggo melala pengalamenna, sebaikna kita arih-arih, sebaikna kita komunikasi, nungkun, oke. Si dekah pe si enggo erpengalamen, ula kar kita kenia kari umpamana lanai ka je, ai maka ka dat muka kari lo tersungkun aku tena ka, oke. Data-data kai pe la pedaratna, oke, sama dengan menghancurkan organisasi. Yang sudah dibikin, ya. Welcome do ku diskusi kita. Diskusi kita. I bas bahan oratenta sendah, turikenlah penggejapenta kerna tokoh Elia. Ya, enda tentu masing-masing kari si ngikuti PA lah hari gua penggejapenna kerna Elia. Artina Elia kalak si mempersiapkan pelayanan berikutna. Ras kai si lit bas ia endeskenna kerina dua kali lipat pe, adi banci. Iya. Man penerusna. Man penerusna. La tadingkenna deba. Ue. Cek, la akapna ia talu ma. La akapna ia talu. La akapna talu. Akapna sudah selesai. Oh. Nomor 2, i bas masa periodisasi kepengurusan Mamre GBKP. Turikenlah telu hal kerna bentuk dukungenta nandangi Mamre GBKP, khususna i bas runggunta, klasis ras sinodal. Ya, enda masalah periodisasi bage, enggo mende si bahas. Bentuk dukungenta nina. Wah, tentu sidukung gelah proses periodisasi enda mulus, gelah lit kesinambungen program. Ya. Sebenarnya ikut ka kita i bas, nda kan banci kang kita enda orang luar enda ikut memanas-manasi je. Gelah proses periodisasi e panas. Sama dengan si tutung rumahta sendiri. Sebaiknya sidukung ia gelah prosesna mejile. Ue, je kuakap bagi si katakenna ndai me kin, etehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuandu sendah i bas kam nari, nina e kap kalak-kalak si darat ndai ngerana e. Iya. E maka lit kin jenda si jadi calon-calon penerus, ntah pe bas bakal jadi BP Mamre pusat, tala padah sicakapken kerna si e, nina kan ndai jenda si Elisa. Jadi kuakap adi lit siakap la pas, kritik-kritik ras si debana, tah la padah tama bas medsos. Weh, enda pe perlu man Mamre. Sebaiknya kita Mamre enda gentleman lah. Artina, adi lit kekurangan temanta, katakenlah man temanta, sebab ia nge ateta robah. Ula sikataken ku media sosial, sebab adi ku media sosial sitamaken, labo ateta robah temanta ndai. Oh, eh. Adi la siakap tengteng bana kataken bage. Adi nda ngeranai kita bas media sosial, la gentleman. Bage. Labo Mamre yang perkasa. Bage. Kuakap. Kuakap ngenca bahan PA Mamrenta, lampe bas kita tepi Danau Toba enda, enggo mulai ersora kerina musik. Enggo mulai erkata kerina musik, jadi sipegedek saja sermonta enda, mbera-mbera kerina catatan-catatan enda lit manfaatna man banta kerina, janah arah Danau Toba enda nari kataken kami selamat er-PA man bandu kerina. Mejuah-juah.